Suzuki Avenis kan rep le do na a blue color khani hei rang ne vel te om ve to a helai ve te po hei lo rang ve ne to side cover te mat kar te hi met degin kan rep chale vek do na lampang po helai ve te sun lo rep to a an na khok kim lo deu ni an lo rep to sai kho le vek te nga ya Chimira helai vel te po hei lo rang ve ne lai te Avenis kan rep zo le to a hei moi to khop mai tu na chuan matte black le ta vek mai mat guard vel te po hei smooth nal to lutuk ringot side cover te moi lutuk veli vel te po Suzuki sticker te kan bela hei side cover vel po moi lutuk silfai chiangai to Avenis carpet kan nei boka hei kan vo boka le la pak en le chimira side de lampang hei smooth na to lutuk ringot matte black lampang te moi lutuk a head vel te po kha en chiang le chini la hei moi lutuk ani MT15 rep le do na hei a gray hei rong no ka chop to nia hei hi avarin kan rep thale do na hei rong hi me vak lo dewa eloi rong tan hian helai hian hei a pol le te box hi avarin han rep thunga moi re viewang hei rep man ti lang thuak thuang etian MT kan rep zo le to hei tanki po moi to khop mai la hen logo te kan da a tanki lai a hring kha pol ta a body vel po hei full body na var ta vek mai moi to khop mai frame slider pro taper quality chadeu mai cha chadeu ha hei kan vo boka ti chuan shock proof to viewang hei la hi sticker te elo hi a hlai chin bel boka hei buffalo marks te vuwa malam en chinila pare utuk hei chuan a hnung lampang en chinila hei chuan hagar kan vuwa boka kan undertail boka chuan indicator te thak le boka hei moi re utuk sai halama changin an local wangwang kan lom khop mai anei to pahin lan du lawan tilang lo mayang a bike chi tilang mayang tian Avenis rong kan kap le don boka hei matte black ania rang ne hi om ve a hei lai te hei a full body kan kap le don a side cover hi room ela man da an sila a balu tuga hei rong ka fa hei rang ne tam khop mai hei hi nia cheddar to hei rong ka ma tilang le zoi cái gì hết hei chu tian background music da dei turi Avenis sporong kan kap zo le ta moi le to khop mai rang vel po khai het lama te rang vel om to lo re reng ti chuan atharang hlak ani le ta mat guard vel po moi to lutuk rang om to lo re reng hei kap moi lutuk ringot nung cover vel te po hei fresh to takani fresh to tak cover thar le ngai re ngai le ti hian la moi thei fekalo le lampang en le chinira level po rang lo hei chuan side cover vel te malampang en chinira hei ma vel te pot ken na zek takani hei
khu kan do logo te thla te lang ani five box here mà hi số five box here nợ tổ ta cái này hi nằm bằng cái bộ kia ta có số bàn đấy mày à over về số five cho cậu nợ lướt tục cái gót ra om tổ lâu đấy rồi thì chọn tharang anh lệ ta môi lướt tục cái lướt tục cái gót hey tuấn chum chu bullet handlebar kan kap do na handlebar poi sang chawa wa ko mai he tui ek venual to he rong kan kap chado na chuan he side box la hian a khwar te oma tui ek to boka he tairan a to ran na vel hi la hi dei khwar na khop mai he si zong ha lang deu ma ko khwar na khop mai he rong kan kap chado na chuan he R15 cover rong ka chatura ni boka he la hian primer ka to ni he la hi maro ta not vel mek boka he la hian he hi maro ta oma he la hi kan painter bon toru he hi ta ro pa ha di he ya khai khit lang tu ba opo thum thut mai lo nal don khop mai nal don khop mai i maro ta nui moi ne maro ta he classic 350 side box po he kan kap zo le to a moi le to khop mai ti chuan rang bel hem po khom le to lo he le na pang en le chini la zia to lutuk chuan he handlebar po kan ka that saka adumin moi to zak khop mai R15 V3 rong kan kap le dona apol hi met black in kan ka sak dona helai te hi rang ve zeu ani rang em vak om lo ni mo he chu khoi lai ve lang e rang he side cover vel te rang ve to a hi met black in kan kap thar vek doni te lam pang en chini la he helai vel te po rang chu ve neu ni hi rong ka ma yan tilang le thuang e rong ka ma hi R15 V3 rong kan kap zo le to a hey apol kha ni tuna chana met black le ta vek mai moi lu tuk hey tail light te integrated tail light te vu sa a chuan hey met black in nal to ta ka ni hey smooth da tuk ringa tanki lam te en chini la chung lama tang ten moi lu tuk adjustable lever lo vu sa boka eloi malam hi chu ka that zeu chu ngai ma se nei tu pa hi soitel si lo an khoi sakri lo hei malam vel te po moi ta dut rivat ti chuan thar le tawong mai hei met black ni le ta bullet tanki kan rep le dona adum hi avarin kan thak don hei rep man ti lang le thong e ti hian hei rep ha rong hi chul ve deu to hei hi kan rep thar le do ni R15 V4 thau hi kan rep le dona a sir vel hi carbon kan rep dona hi rep ma met black ani tanki de hi kan rep ma so ate lam te hi rep ma nia chuan amat card lam te po ti lang leida hi rep ma R15 V4 hey carbon fiber rep zo le to a tanki hi both side in ti hian carbon fiber vekin rep a side cover vel te moi reuh khop mai hei chuan a tei lam te chuan helai hian under tail light le integrated tail light nu bo boka
integrated tail light le under tail light hei nal reuh lutuk carbon fiber vek chuan hei cover vel po carbon fiber ania agar carbon fiber vo to boka RCB grip te lever guard te chuan hei stealth mirror te nal reuh to khop mai sial reuh te R15 V4 kan rep le dona hei rep ma var le sen ania hi adumin kan rep le dona hei rep man ti lang le thok to nge hei rep ma hei rak em vak pom than lo amai chu la thar vi o mai R15 V4 kan rep zo le to a hei side cover vel po dum tle nat le to khop mai chuan inner cover hi carbon fiber in kan rep le a chuan tanki vel te po hei dum le ta vek mai moi to lutuk a tail lam te po chuan in hei lam te kan hen chin anga me head lam te po hei nal to khop mai mud guard te head te po tian rep dum le vek a helang pang side te en nila tanki po tlen dal to sa pringot side cover vel te mud guard vel te po to to hen en nila alang kim thein moi to lutuk ke R15 V4 kan rep le dona blue color kha glossy black in kan rep le dona a head ti chu carbon claim ngan tela chun he side cover helam pang chuan rep tran mek to matte black zok ani mo matte black zok ani matte black in rep le do ni he tanki ngaim kha tanki te line inner cover le side cover matte black zok ani chu